عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, вай пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يؤمن أحدكم», аша цхьамма а кхоччуш ийман диллур дац шуна боху, «حتى أكون أحب إليه», цунна хиллалц ша уггар дукха везаш, «من والده», шайн ден-ненал а, «وولده», шайн доьзалал а, «والناس أجمعين», кхидолу дерриг адамал а. Массарал цунна ша дукха веззалц стеган ийман кхоччуш хир дац шуна боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И пайхамар дукха везар хӀун ду? Иза пайхамаран суннатана тӀаьхьавазар ду. Иза пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динарг дан гӀертар ду. Иза пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, де аларг дан гӀертар, иза ду пайхамар дукха везар. АллахӀа Къуръан чохь аьлла: «قل إن كنتم تحبون الله», нагахь санна шу АллахӀ дукха веза бохуш далахь, «فاتبعوني», ахь дӀаала цаьрга боху, хьайна тӀаьхьабаза ала, ала. «يحببكم الله», тӀаккха шу АллахӀана дукха дезар ду шуна. То есть и пайхамарна тӀаьхьавазарца хьо АллахӀана дукха везаш ву. И пайхамарна хьо тӀаьхьавазарца гайташ ду хьан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха веза, АллахӀ дукха веза. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха хӀунда веза везаш ву вайна аьлча, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀо вайна дин довзуьйтуш ваийтина ву иза. Хьуна ялсамани чу буьйцуш болу некъ билгалбаьккхинарг пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьуна жоьжахати чу буьйцуш болу некъ, хьо цунах ларвалийта билгалбаьккхинарг пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьо дуьнен чохь хьуна деррига дика дерг, хьо ирсе хир верг, хьуна тӀаьхьаехнарг пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къематдийнахь хьуна шафаӀат дер дерг ву и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьо жоьжахати чу ца вахийта, хьо ялсамани чу вахийта, АллахӀе дехар дерг ву иза. Уггар хьалхара цо дехар дерг «уммати» эр долуш ду. АллахӀа шафаӀат де, хьалаайбе хьайн корта, АллахӀе доӀанаш деш, сужуде а вахана, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏошхьана: «ارفع رأسك», хьалаайбе хьайн корта, «فاشفع تشفع», деха шафаӀат де, ша къобалдийр ду хьан шафаӀат. «سل تعط», деха, ша лур ду хьуна аьлча, хьан уггар первый пайхамаро эр дерг хӀун ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «يا أمتي», эр ду. Шен уммат, я АллахӀ. Шен уммат кӀелхьара даккха эр ду цо. Шен уммат ялсамани чу дахийта эр ду АллахӀе цо. Уггар хьалха цо дехар дерг иза ду. То есть цундела везаш ву хьуна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха.